Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman pemirsa YouTube dimanapun Anda berada, khususnya subscriber dari Ragam Khasiat. Selamat datang kembali di channel saya ini, yang dimana selalu ingin berbagi pengetahuan tentang masalah kesehatan, khususnya dunia herbal. Nah, kali ini saya hadir di hadapan Anda ingin memberikan sebuah tips yang sangatlah jitu bagi Anda yang seorang penderita masalah batuk, baik itu batuk berdahak ataupun batuk kering, baik Anda seorang laki-laki ataupun wanita, dari anak-anak sampai dewasa. Ini tips yang sangat luar biasa, manjur dan sudah terbukti dari zaman dahulu. Nah, kita di sini menggunakan dari sebuah bunga tanaman dari belimbing wuluh. Nah, belimbing wuluh ini selain untuk digunakan sebagai bahan sayur, ternyata bunga dari belimbing wuluh ini sangatlah banyak sekali khasiatnya. Nah, salah satunya adalah untuk mengatasi masalah batuk. Cara ini merupakan resep nenek moyang kita ya. Jadi kalian cukup menggunakan dari setengah genggam dari daun bunga belimbing wuluh ini. Kemudian kita cuci terlebih dahulu ya teman-teman. Nah, kita cuci sehingga tidak ada kotoran. Kemudian kita rebus dengan air sebanyak 2 gelas. Kita rebus bunga hingga yang sudah takaran seperti ini ya. Kemudian kita didihkan hingga airnya menjadi 1 gelas saja. Untuk menambah aroma, setelah menjadi 1 gelas ya, kita tuangkan pada wadah gelas. Kita dinginkan atau menjadi hangat, boleh kita menambahkan sedikit madu secukupnya saja. Nah, lakukan cara ini minimal 3 kali. Maksimal ya teman-teman, maksimal 3 kali dalam satu hari, pagi, siang, dan malam akan menjelang tidur. Insya Allah masalah batuk yang Anda derita, baik itu batuk berdahak ataupun batuk kering, akan segera reda dengan sendirinya. Jadi kalian tidak perlu membeli obat-obatan kimia yang dimana harganya cukup tinggi mungkin ya. Kita bisa menggunakan resep dari nenek moyang kita ini. Nah, silakan Anda dicoba. Yang mungkin saat ini Anda mengalami masalah batuk, silakan carilah bunga dari belimbing wuluh ini. Baik teman-teman, semoga informasi ini benar-benar membantu Anda. Dan semoga Anda selalu diberikan kesehatan dan selalu dalam lindungan Allah. Baik, selamat mencoba ya teman-teman. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.